Danish and English language. Dansk og engelsk sprog. English, flowers and colors. Danish, blomster og farver. English, a red flower. Danish, en rød blomst. A purple flower, en lilla blomst. Yellow flowers, gule blomster. A yellow flower, en gul blomst. Orange pink flowers, orange lyserøde blomster. Blue flowers, blå blomster. A white flower, en hvid blomst. White flowers, hvide blomster. Blue flowers, blå blomster. A blue flower, en blå blomst. Pink and white flowers, lyserøde og hvide blomster. A pink flower, en lyserød blomst. White flowers, hvide blomster. Yellow flowers, gule blomster. Blue flowers, blå blomster. Purple flowers, lilla blomster. A purple flower, en lilla blomst. Thank you for watching. Tak fordi du kiggede med.